Takukte bukuk song haino hailam sogo jotono kotoma bijab channel khapangni takukte bukuk song sini tipra haste je kono pathano khaiti violence sangkhe paithago wansa tipra sangai thango amut sung agini simino nugui phayo tabuk romdi BJP khanya panungthung CPM khanya panungthung wansa rok tipra sano bui rohoke boje sa party phanung tongra thung tipra sa wansa bai buja khangkeno hinkhana kangkeno sin borok ni bkhayogo borok bo semomo haino jani dofa bai jabulai toglai wngma jaga hinke party no kotor khenugu different community ni borok bai bujakmani hingkangke a jaga o tei party sik kwrwi wngwi thango o jorao afru jekono jaga thangna nang tongkha hinke tabuk romdi wansa bare ti ninglaina nang toka hinke ningai ni borok ni call khai masung honai baherok nongyang situation rok konungla gle phaipano honai borok bo semomo haino jara chini pahar ni bazarogo dukani phainai rok phaira gya thainyano jotono kiriwo sabule kaham kwrung katham pra buye bujagi togi thainya musung tongnaiba omono chini borok bo nationalism nango sabu samung kaham khai tong si tong bo sia haike hamya sanamani lama simi rutuk tongkhele nung joto tipra sarokno oroi poroi khanya sara mungsa kahamni lama kwrwi takukte bukukjong rajniti ni kok rajniti otoni di wansa neta rokno personal attack khaima rok nugya sung phiaba chini kaisa kuisu tipra sa neta rok gange kaisa no te kaisa majra belaisinai press meet khai omo hai nugui tongusung chin triprao MDC MLA kok samano phano wngkha boke bo party ni bo photo bo tongsachi maya lukurok bo je phai orong thai tongphaka phona mutei sia mok somok nei un MDC MLA ni damri mani kiskrikha borom sir lailiye respect relai me krui om hai hinke bhai keng naiba yangte khorokte sai tongjauka mutei jaga o tipra mota party ba omok party bulai tongkha po joprop lakhe po hin khana kangkeno press meet khaijang sai tongnai raja kha raja ni tongthu sengkhai be tipra saya da omo hai nei bubagura dagi bulari masuk hari sar nung wan sugui nagi buma bu phasiye bsa no ko khnari maya koli bujok sini bujogi bui togui bujok bo khnaya borok khnayen tongu haisi oro bubogra tipra mothani ojoma hwnei boke tam khaimanai bubogra bo khorokja nung hayang hai borok no motayable bo bagin hoitena sai tongo violence no bo sajagya nungle tam asuk bono yesi sori kokma sakaba kaham ke nuglia nung bini bemar ganang treatment khajagya kari ni ani manthani bagi soba khai tongo posna haria oi buni borok no kari ni jin borok bai hamya sajago tobo siti prasang proud feel khayo hini sai tongo le nung hai ang hai borok hinke boklo no yakari rikhamung ble norok ni manthai no norok no runa hni se ang phaimani ano site se ulta hamya sanambu hnei tiprasa hnei sini mungsi rikla khamuk nungke aro thangai tribal hnei sai tongi chire khogai all india delhi rogo thangai abrono khanu nuglia buni borok je sapan sai tongra tung nijini borok bai nijini borok tei amo haike kok sabmani khana kanga ke belai khene dukhona guta kokte buksong paithoko jotono hambai video log usung nung sitong tinin bagai jotono hambai